Hello, is Misha Martin O'Donnell, príomhchócaire an seo, na Óstán an seo Bearna. Agus inniuh tá mé déanamh dish álainn. Pumpkin Risotto le cáil agus cáis go háin jazz as na hill an Árann. So, na tostaí muid, chur muid, beag an aim isteach sa potta. Gear sús an inniu. Agus gear sús an gearlog freisin. Curran muid isteach an rice. Isteach sa aim agus curran muid isteach an féin inis. Fair muid isteach an seo. Agus inis, cumann a rás, cumann de cócaire an risotto seo ag Galway nóméid. Cur muid beag an isteach a rás sa pan agus tá sé beag nach déanta agin. So, cur muid an seo, tá pumpkin puree agin go jazz éasca é dhéanamh. Cur muid an pumpkin isteach san aigéan le haghaidh uair amháin agus an sin cur muid é isteach sa blender le beag an aim agus salt agus pepper agus sin é. Tá sé go háin éasca é dhéanamh. Tá sé go hálainn leis an blas. Pumpkin déanta an seo freisin. Agus cur muid beag an cáil cur muid sé freisin. Tá gach rud ag imeacht isteach sa pan go jazz éasca agus gach rud ó chunamara. Tá pumpkin álainn, tá cáil agin agus tá an glas go háin an jazz. So, tá sé beag nach réiteach agin, beag an isteach freisin, go jazz, agus an cáis. Cur muid líróid amháin isteach agus baid muid an a briste, iste sa risotto. Ceann eile arís, sé gá cín iste, go jazz. Mix up with álainn. Tá an pumpkin puree go jazz che. Tá an pumpkin che agus tá an cáil. So tá muid beag nach cur muid beag an salt agus pepper agus tá parsley agin an seo freisin ó chunamara. Cur muid é ag an zéire isteach Brenna sé go jazz glas a chuil sin go hálainn. Risotto as chunamara. So, go jazz éasca agus chur muid isteach splácht fech ar an glas cáil as an pumpkin puree. Tá sé an breanú go hálainn. Nis sin le héad duine amháin. Duine amháin mór cos an nósta. Arís, beag old cheese as hill an Aran. Briste jazz leidirach, stihar. Sé breanú go hálainn agus inis cúpla micro herbs chur muid isteach le críochnaí. So, agus inis sin é an risotto críochnaithe. Gur míle maithí is Misha Martin O'Donnell as Óstán an seo Bearna.
slán go fór.